Alhamdulillah, Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu ala ma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqulu laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas shalihin. Wa la yu'akhirallahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Jadi kepada bandum rekan sahabat di mana pun berada, muslimin dan muslimat, para pecinta agama, para pembela agama, para mujahidin fisabilillah, di mana pun berada, yang bahwa pada pagi ini kami semuanya, artinya yang hadir di sini, sebahagian daripada para santri yang ada di Dayah Rohul Mudi Jeunieb, yang sebahagiannya ikut hadir untuk acara peletakan batu pertama pembangunan musala. Apakah itu nanti akan kita jadikan sebagai masjid iktikaf ataupun sebagai musala tempat para santriwati yang akan kita terima di sini, cuman kapan kita belum tahu, tergantung persiapan tempat, utamanya adalah musala, tempat berubudiyah, memuja dan memuji Allah untuk salat lima waktu dan untuk kegiatan proses belajar mengajar yang nanti insya Allah kalau Allah mengizinkan akan kita lakukan di sini, artinya di tempat yang sangat sederhana ini. Insya Allah untuk hari ini resmi kita membuka siapa yang mau hadir, membuka kesempatan kepada rekan sahabat di mana pun berada, baik yang ada di Aceh, di luar Aceh, di mancanegara, yang melihat ini berita yang bahwa kami dalam pembangunan kita mulai dengan barakahnya Ramadan. Lebih-lebih hari ini adalah hari yang ke-27 daripada bulan Ramadan tahun ini. Oleh karena itu, kita mengambil keberkahan. Sebenarnya, dari awal Ramadan kita ingin memulainya, tetapi karena persiapan sangat-sangat tidak lengkap, makanya mau tidak mau, walaupun hari ini belum lengkap, tetapi kita mencoba seala kadarnya memulai dengan berkah Ramadan. Semoga keberkahan ini akan Allah Ta'ala berikan kepada kita semuanya, diberikan kesempatan untuk beramal yang salihah. Kami di sini menerima wakaf. Menerima wakaf besi, pasir, semen, dan lain sebagainya. Kalau seandainya ada saudara kami, insya Allah ada, pasti ada. Kalau ada niat, ada kemauan, pasti bisa. Nah, karena itu untuk akhirat kita sendiri, jangan kita menunda-nunda di saat ada rencana ingin berbuat kebaikan, walaupun hanya segenggam pasir. Insya Allah kami yakin dengan doa para yatim, dengan doa para fakir miskin, doa piatu, yatim piatu yang ada di Rohul Mudi, semoga musala ini cepat selesai. Semoga musala ini bisa cepat digunakan. Karena inilah harapan satu-satunya untuk tempat salat bagi calon para santriwati yang akan mondok di Dayah Rohul Mudi. Cuman kapan, saya pribadi belum tahu. Tergantung tempat. Kalau seandainya ada rekan sahabat muslimin dan muslimat, ayah dan bunda di mana pun berada, kalau lebaran ini ada yang mudik pulang kampung, kami berharap semoga sempat diberikan kesempatan, kemudahan waktu oleh Allah. Datanglah sendiri ke Rohul Mudi, lihat apa yang sedang dibutuhkan di sini. Semoga kita mampu mengambil bahagian tertentu walaupun seala kadar. Tetapi, saya sedikit, yang lain sedikit, kita patungan, insya Allah selesai. Berapa biaya yang dibutuhkan, saya sendiri kurang paham. Padum habéh saboh tameh, kira-kira? Saboh tameh, nyoe lagée nyoe beuntuk, nyoe perkiraan, sabab hana tahitung. Perkiraan saboh tameh, tapeuteue lam uruek, batée, semen dan lain sebagainya, Kira-kira padum juta bak droeneuh kheun nyang biasa? Ya, kepala tukang biasa. Pat ada kepala tukang? Nyan pat kepala tukang? Padum, ha? 3 juta itu. Ha? 3 juta itu. Berarti saboh tameh 3. 3 juta itu. Nyan 3 juta tadi ka lheueh na ongkoh. Nyan ka selesai ongkoh. Ka siap. Berarti busoe nyoe lagèe nyoe kan? Enoe kan? Nyoe 3 juta teungoh enoe. Meunyo na ureueng tanyong sampai trok keudeh watèe? Limong. Ha, berarti saboh tameh jadi, tameh jadi watèe. Gohlom tacor, gohlom sapu. Untuk tiang mantong 5 juta. Nah, nyoe adalah kepala tukang, geutanyoe tameudoa ramé-ramé beuseuhat, bèk teupèh jaroe gaki bandum ureueng nyoe geukeureuja. Amin. Karena nyoe kon mita ongkoh. Nyoe kamoe di sinoe, jujur lillahi ta'ala, lôn pribadi, karena lôn nyang keadaan kejadian ataupun tuntutan nyoe ka tapaksa droe seupaksa mungkin ubé tapaksa. Ya, ditrok aneuk inong geumé keunoe lé puwoe, jih nyan yatim piatu, tapi hana lôn tueng peugöt. Hana teumpat. Baru na jih teumpat. Nyoe saat teuk cilôh siat beutrok keudeh. Nyan calon bilék pertama dan nyan teumpat pageue gohlom na nyoe teungoh geupeulaku. Semoga bagaih selesai. Bèk bosan-bosan teuk tapeulaku. Lôn ka seumampu lôn ka lôn paksa, ka lôn hi rekan-rekan sahabat. Nyoe juga na seudeukah daripada hamba Allah. Pribadi-pribadi. Bak musala nyoe pribadi-pribadi umat Nabi Muhammad, juga kepala tukang, beserta ureueng nyoe, kamoe di sinoe ingin berbakti. Karena geutanyoe lam donya nyoe butuh makan, untuk makan pangkai dan ibadat. Semoga Tuhan beri kesempatan lah. Ya. Meunyoe lôn teupeue peubloe ka abéh, lôn peubloe teungku, hana lôn teupeue peubloe lé. Meunyoe mantong na keukuatan bak droe, han tajeuet sipeugah meunoe-meunoe. Seolah-olah, nah, até tapeugah lagèe meunoe, kita mengemis. Walaupun dikatakan pengemis tak ngapa, karena saya mengemis bukan untuk pribadi. Tetapi untuk menyelamatkan generasi umat Nabi Muhammad di mana pun berada, leubeh-leubeh aneuk-aneuk inong nyang memang awaknyan perlu diselamatkan, leubeh-leubeh aneuk yatim. Oh, meunan pertanyaan meunan, "Abiya nyang teurimong untuk ini aneuk yatim tok nyan?" Kon. Ada aneuk agam ideh kon aneuk yatim tok tu. Bukan hanya yatim nyang laki. Dan kon aneuk yatim mantong. Meulawok-lawok inoe. Na yatim, na kon yatim, na fakir miskin, dan na aneuk miet. Na aneuk ureueng kaya, na aneuk doktor cit. Dan na aneuk tibek, aneuk dinas, aneuk kepala dinas. Artinya ureueng nyang sanggup lah. Cuman meunyoe aneuk miet nyang memang hana soe tanggong jaweueb, tacoba tanggong jaweueb. Pri Abiya inoe, kiban tapeupri, engko nyang beusoe tamutang. Hana pri. Lam agama nyoe pane na pri, hana geupeupri. Untuk tamong syeuruga mantong peureulèe amai, geupeubloe lé Allah Taala syeuruga nyan. Artinya, ajran azima, balasan. Berarti neutuka harta geutanyoe, neuyue tuka lé Allah harta, teunaga, pikeran, nyawöng nyang ka geujok lé Allah. Geuyue bloe gaséh sayang Allah. Artinya berusaha sekuat tenaga. Man pajan tateurimong, meunyo hana lheueh musala lom, hana jeuet, hana ipai seumayang. Nyoe kulah gohlom na, sapu gohlom na, nyoe uroe nyoe baru tamulai. Semoga dengan berkat Ramadan, siapa saja rekan sahabat nyang neukalon video nyoe, kami berharap, semoga ada yang hadir. Baik hadir neujak droeneuh tok neujak meudoa-meudoa keunoe jeuet cit, neujak kalon-kalon. Meunyo na kemudahan, hana payah meurumpok ngon lôn, ada nyang beurangkasoe jeuet. Tapi nyoe lôn peugah bèk neumé seumén mandum, bèk enteuk sasoe nyang jak mé keunoe seumén. Beusoe hana neujok, hase taseumeugat ngon seumén tok. Dan bèk neujok beusoe mandum pih hana anoe, hase tacor ngon tanoh. Artinya, meunyo ka neujak keunoe neutanyong bak panitia nyang ka talantik inoe seumeuntara, peue treuk nyang butuh, neujok péng mantong, neukirém péng, bah ureueng nyoe bloe wakaf nyang dari ureueng droeneuh. Sabab nyoe nyang reuncana, lheueh musala, i ateueh tapeugöt bilék, i ateueh musala nyoe bilék. Kareuna hana lampôh laén. Nyang na lampôh untuk geubantu lhôh lé ureueng nyoe, ét na batasan, nyan keuh nyan nilai nyang kana. Nah, semoga Allah Taala mudahkan segala urusan. Nah, Allah Taala pemudah mandum geutanyoe. Dan kepada yang telah menyumbang, hana lôn sebut nama karena hana geubri sebut. Nah, ada segolongan orang-orang baik. Nah, lôn kalon para pemuda-pemuda yang berbudi luhur, yang sangat sayang dengan agama Allah, yang sangat ingin membantu. Ureuëng nyan ka geumeuripée-ripée, ka geujak, ka lheueh geujak jok modal ala kadar. Semoga kita bisa ambil bahagian, semoga kita bisa diberikan kesempatan oleh Allah, tapi meninggai dan trok dalam alam barzakh nyan. Meunyoe teukeudi lam buleuen Ramadhan nyoe, uroe nyoe 27, 28, 29, 30, 3 uroe treuk. Na le habéh-habéh péng. Meunyoe reuncana nyang ka tapeugét gambaran, paleng kureueng 1 miliar. Bilék ateueh kadang, adak habéh 1 miliar siteungoh. 3 miliar nyan lheueh. Kadang na cara kamoe lam donya nyoe, pat taturi nyang ureuëng péng hana meuthu-meuthu. Nyang ka neukubah-kubah, bék sampai icok lé Jepang lom tu, iriwang keulayi meutateujan tan. Meunan lah kira-kira. Neumé ju keunoe, trok keunoe, insya Allah Taala habéh. Peue habéh tacok péng taplén-plén tanoh. Bubé raya uruek. Ureuëng-ureuëng tatanom, gohlom teuntée dho cit. Semoga ada, semoga geutanyoe sigoe teuk lôn peugah, semoga kita diberi kekuatan, kemampuan oleh Allah, diberikan keberanian untuk mengambil bahagian membantu agama Allah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi nyang sigohlom kumaté kan, meujak meutrok keudeh. Sabab ureuëng nyoe geungieng, na luwah teumpat meujak jumputa. Abak sagoe jih. Nyan inan reuncana taneuk péh bilék triplek. Kilo keudeh.